Араб бызшәа афбатәи бызшәахеит аринахыс апортал ацәажәара излалаго. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахатә саит уаанӡа хә-бызшәак рыла аус ауан: аԥсуа, абаза, аурыс, англыз, аҭырқә бызшәақәа рыла. Араб бызшәа алагалара иаԥнаҵоит алшара ҿыцқәа еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәа ажәабжьқәа ирыцклаԥшларц, урҭ араб бызшәала ирыԥхьаларц. Уажәшьҭа Египет, Иорданиа, Шьамтәыла, егьырҭ амрагылара иааигәоу атәылақәа рҿы инхо аԥсуа-абаза ахаҭарнакцәа алшара рымоуп ҳажәлар рҭоурыхи ркультуреи, аконгресс ахҭысқәа зегьы, насгьы рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы ахҭыс ҷыдақәа ирызкны алшара рымоуп ирдырратәы ирзааигәоу араб бызшәала. Аԥсуа-абаза бызшәа адиаспора ахаҭарнакцәа рыдагьы инеиԥынкыланы араб дунеи зегьы алшара рымоуп ҳаӡбахә раҳаратәы, ҳаргьы ҳаӡбахә раҳартә иҟаҳҵоит ари абызшәа ацхыраарала. Араб бызшәала апортал арцәажәара алыршахарц азы аспециалистцәа уи шықәсыбжак иназынаԥшуа аус адырулон. Араб бызшәа ахатә ҷыдарақәа амоуп, абызшәа ахаҭа аганахьала еиԥш, атехника аганахьала ахархәараангьы. Убри инамаданы, егьырҭ абызшәатә версиақәа ирҿырԥшны, ари аверсиа аус адулара еиҳа ирацәаны аамҭа аҭаххеит. Иазгәаҭатәуп, араб бызшәатә версиа аартра ишаԥхьанеиуаз апортал аусура хацнаркижьҭеи уаҟа икьыԥхьыз аматериалқәа зегьы реиҭагара. Асаит аусзуҩцәа, аспециалистцәа иадԥхьалазгьы ыҟоуп, ара аус зуагьы ыҟоуп. Иаҳҳәап, аиҭагаҩ Сириантәи дҳамоуп, ҳара аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнак иоуп, насгьы изкьыԥхьуа ауаҩы редактор ҳасабла араб бызшәа аредактура зызуа атекстқәа, уигьы Сириантәи иааз ҳаҭарнак иоуп, аха уи Москва дынхоит. Асаит аус адулара араб бызшәа версиа ҷыдарас иамоу убри ауп, ҳара шықәсык ирҭагӡаны иаҳаҩыз зегьы аматериалқәа иҭаганы иаҳкьыԥхьит. Баша уажәы иацы ҳалагеит, шьҭа иаҳаҩыз зегьы араб бызшәала шәаԥхьоит ҳҳәаӡом, избанзар иаҳаҩыз зегьы ҭаганы икьыԥхьуп, алшара рымоуп зегьы иаԥхьаратәы иҟаз, насгьы ҳаԥхьаҟа изҿыԥшугьы. Ҳазҭагылоу аамҭазы аинформациатә портал аусзуҩцәа аус адырулоит асаит атехникатә лшара ҿыцқәа рыла аибыҭара. Урҭ ҳаԥхьаҟа асаит иагәылаҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.